Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua. Pada video kali ini saya ingin menyampaikan materi yang kami pelajari pada semester ini, Makul Bahasa Inggris. Sebelum kita masuk ke materi, saya ingin menanyakan, sudah berapa lamakah kalian bisa belajar bahasa Inggris? 3 tahun, 6 tahun, 15 tahun. Pada video kali ini saya akan menyampaikan bagaimana cara belajar bahasa Inggris secara efektif. Yang pertama, yang harus kita lakukan, tulislah motivasi kita terlebih dahulu. Untuk apakah motivasi ini? Untuk melatih skill kita, untuk kita bekerja, atau untuk kita jalan-jalan. Yang kedua, dengan rajin membaca. Dengan rajin membaca, baik membaca novel, cerpen, atau makalah dalam bahasa Inggris, itu akan melatih skill kosakata kita, cara kita berbicara, cara kita ngomong. Kita tidak harus belajar atau membaca yang susah-susah dulu, melainkan yang kita suka. Yang ketiga, mendengarkan lagu dalam bahasa Inggris. Secara tidak langsung itu akan melatih daya ingat kita. Selanjutnya, menonton film baik animasi maupun action, karena akan lebih mudah dimengerti dan ada terjemahan katanya. Selanjutnya, main game online, karena untuk mengasah skill kita, kosakata kita, mendorong kita untuk berbicara dengan orang di luar. Selanjutnya, rajin membaca, menulis, agar kita lebih akurat dalam penulisan. Selanjutnya, gunakan aplikasi belajar bahasa Inggris. Itu akan membantu kita dalam kehidupan sehari-hari. Belajar di channel YouTube untuk menginput kemampuan kita. Selanjutnya, dengan praktek, mempraktekkannya baik kepada teman ataupun saudara kita. Yang paling mudah untuk dilakukan selanjutnya ialah gunakan pengaturan di handphone kita. Ubah bahasa handphone kita ke dalam bahasa Inggris, biar itu akan melatih skill kita secara tidak langsung. Dan selanjutnya, pada video kali ini saya akan menyampaikan materi kami yang kami pelajari pada semester ini, yaitu tentang listening, reading, speaking, writing, vocabulary. Jangan mengartikan bahasa Inggris ke dalam bahasa Indonesia. Artinya, buatlah kamus kita sendiri. Jangan terpaku kepada artian-artian dari bahasa Indonesia. Misalkan, tabel. Sering kali kita mendapati kalau kita cari di kamus tabel itu ialah meja. Tapi buatlah kamus kita sendiri. Seperti contoh laptop. Saya mengartikannya sebagai to read a email. Example, I write document on his laptop. Dan kata yang kedua ialah abandon. Apa sih abandon? Saya mengartikannya sebagai to leave without planning to come back, atau to quit without trying to try again. Example, I got angry when my together abandoned her homework without finishing it. Kosakata yang kedua ialah can. Saya mengartikannya sebagai very sharp, eager, instant, sensitive. Contohnya, example, I love a student with I can meet and will against to rain. Kosakata yang ketiga, saya mengartikan sebagai jealous. Saya mengartikannya afraid that day when you love might love someone else. Jealous and envy. Example, jealous, the feeling of being jealous. The ability to say the right thing. Example, you must stuck when telling someone something they do not want to hear.
Intinya gini, kita buat kamus kita sendiri. Jangan terpaku kepada kamus yang ada. Buatlah bahasa Inggris ini bahasa yang menyenangkan di dalam kehidupan sehari-hari. Selanjutnya, materi kami yang kedua. Nah, baik. Pada materi yang kedua ini, kami mempelajari materi tentang Introduction to Structure of All Tense, Contents, Active Clause, Subject plus to be plus verb plus. Artinya, tidak ada kata jamak, bacaan dan ejaan sama, kata ganti tidak punya gender, perubahan menurut waktu. Introduction, intro, vokal. Part 1, 4. Tense, structure, part of speech, travel. Be set or time frame. The prep tense may be categorized according to the time frame. Yang pertama, present tense, past tense, future tense, past future tense. Present tense express an ascending, reflex or prescribing action or situation the extends only now. It can also represent a widespread truth. Past tense express a action or situation that was started and present in the past. Future tense express an action or situation that will occur in the future. Be said one expects. Present tense may also be categorized according to speech. Aspects refers to the nature of the action described by the verb. They are four aspects: simple, continue, perfect continuous. There are 12 possible present tense. Present tense ditulis present, past, future. Present, simple present. Present continuous, present perfect con. Past, simple past, past continuous past, perfect, past perfect con. Future, simple future, continuous future, perfect continuous perfect con. Present tense, present independent tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect tense. Present perfect tense. The present perfect tense is to describe action that began in the past and continues into the present of has just been completed. For example, I have studied. He, she had played. Present perfect continuous tense. The present perfect continuous is used to describe an action, event, or condition that has begun in the past and continues into the present. For example, I have been studying. He, she has been playing. Past tense. Past independent tense past. Continuous tense past. Perfect tense. Past perfect tense. Past independent tense. The simple past is used to describe an action, an event, or condition to occur in the past. For example, I played. He, she played. Past continuous tense. Past continuous tense is used to describe a tense going to the past. For example, I was playing. He, she was playing. You were playing.
Selanjutnya, past perfect tense. The past perfect tense used to refer to action they took place and were complete in the past. For example, I hate playing. He, she hate playing. Future indefinite tense, future continuous tense, future perfect tense, future perfect content. Future indefinite tense. The simple future is used to refer to action. They will take place after the act of speaking of the writing. For example, I she play, he she will play. Nah, baik, sekian dari materi yang dapat saya sampaikan pada video kali ini. Sampai jumpa di lain waktu. See you. Bye bye.